hageze rero icyo tarafane wihebura. Haleluya. Turagenda hari ikintu kimeze gutya bagikorayo gutya, hirya yaho hari ikintu cyitwa amafunguro, ibyo kurya. Baraza gusorora udutoyi, oya cyangwa isorora ibindi. Nyina bene data, perezida ari ngaho muri icyo gihugu, agakurikira umugore wiwe, agakurikira jewe na madamu. Yo baca niyumvira nshake nambara umupira kwa mama, shezi yumvira ingene najyama mu modoka nkabura ibyo kurya, nkaba ndabibona. Yo narabiravye nukuri mu mutima yawe nababuriye mwari hehe kuko mwari ngaha utarafanye wihebura. Haleluya. Ndiyumvira ati aho nababuriye mwari hehe. Yo mbibutsa yuko ugeze ahantu ntiwifatira isahani, nibo bagufatira. Urafata isahani, yo wafashe isahani, hari za samaki zitoza kapiteni, izindi inkoko byose ndafata agaceri k'akaviyayipi ndashirako, anyereka spaghetti ndabatoyamo, ajya spaghetti ni umuceri ni spaghetti. Musero uzoja kusanga zo kwihekima umuceri cyangwa spaghetti cyane agaceri. Yo cyane shika sama tonyere kaviyayipi chese kukakokota karara nazagera agashaka ishobi nabiyora munini bakabimaza kwezara yanyishe babizera yanyishe nyene nifatisha gato igere kuri kuyubahereza, nifatisha gato ariko mu runini, nifatisha gato iborongo cyatashira ku gato ariko mu runini protokole abayabonye cyane kurusha tipo atafata runini atashira ko mu mutema tegori banaje tarafanye wihebure wizina. Haleluya. Chaturagenda nabona ko bashobora uje imbere mugende ne bafashe sahani amadame yari ngayo anamubwira amadame ati none muri ba bahungu bagukurikira hari n'umwe ari kubwira ko bakure amadame ati ni Yesu gusa. Haleluya. Amen. Turasangira chadaza turaza hari tukipanze Yesu atamurizira tarafanye ubuherebure byose nabizi ko nzorumvivuga mu gisagara boyaye gatoye cyane ikibanza mu Carama gatoye mu bandiko n'ubakate agaravuye tarafanye wihebura. Atamubati ndimutse bene data nukuri uko hameze kose kwanabukayiwe nuko mwarimu yavuze wa wundi yawo bakaya kandi bijumbu nuba racapanze isi waje kisize ibyumba bitatu na saro irimo twatuntu twera twitwa amakaro. Tarafanye wihebure kandi nacyo njyanisha no muri wese udukaro ibambazi hariya hose zirabareza n'amatara n'amazi defise akazi k'iwadekeye nyine ngaho gisagara ndabuda gafise bereka wese ndaruba gafise nukurikiza akazi k'iwadekeye nabwiye injeniyeri ati abana wewe ijene shira kwa matara ushira itara rya hariya niyo ga yaje ndamwereka ati igitanda ngiki ga sibyo ushira kwa hariya ni je mukoze igitara sibyo uyo mwana yabati bari yaje sibyo mukoze igitara igitara ngirisha umugura pe
sinangora iti bisa n'imbwa yitwa Herode naraye inyuma ye yitwa Herode ndakuremera